Жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш аҽны Аԥснытәи амузеиқәа рҟны есышықәса имҩаԥыргоит акциа «Амузеи аҵх» захьӡу. Амузеи аусзуҩцәа аҭааҩцәа ирыдыргалоит иҿыцу аекспозициақәа, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркаауеит. Ауааԥсыра рыбла иашьцылахьоу аекспонатқәа рнаҩс иӡыргахоит иҵәаху амаҭәарқәа. Жәларбжьаратәи амузеи амш аҽны Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи асааҭ 17 инаркны ашә аартын. Араҟа апрограмма еиуеиԥшмызт. Еиҿкаан Аԥсны аҭоурых иазкыз авикторина, агәаҳәара змаз рзы имҩаԥган аекскурсиа, иара убас Аԥсны раԥхьатәи ахада изкыз адокументалтә фильм дырбан. Уи инаҷыдангьы имҩаԥган аконцерт. Уаҟа акәашаратә гәыԥқәеи аестрадатә шәаҳәаҩцәеи ықәгылеит. Ари ахәылԥаз иҟоу Смоҭ аӡӷаб хәыҷы далоуп ашәаҳәара. Ашәа рҳәоит, ҳарыхәаԥшуеит, ҳгәы еизҳауеит, аҿар иахьахәаԥшуагьы ргәы еизҳауеит ҳәа сгәы иаанагоит, абарҭ рҩызцәа ахәылԥазқәа иҟарҵалароуп. Араҟа имҩаԥыргеит авикторина, уа аҭоурыхтә зҵаарақәа иҳарҭон, ашколқәа егьырҭ аҿы, ажәабатәи ашкол, афбатәи ашкол аҟнытә аҵаҩцәа аҭак арҭон. Уара уалахәызма? Мап, сара салахәыӡам. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы акциа иалагеит 18 сааҭ рзы. Сынтәа ачымазара ҿкы иахҟьаны араҟа амузеи аҵх мҩаԥган ашҭаҿы, адәаҿы еиҿыркааит ацәыргақәҵа, иара убас инарыгӡон аԥсуа шәақәа. Агәаҳәара змоу рзы амузеи аҩныҵҟа аекскурсиа еиҿкаан. Ишдыру еиԥш, зегь раԥхьаӡа игылоуп асахьаркыратә ажәа. Убри аҟнытә ахәылԥаз Дырмит иашҭа захьӡу еиҳарак ажәабжьқәеи ажәеинраалақәеи раԥхьарыла имҩаԥысуеит ҳәа азгәалҭеит амузеи аиҳабы Светлана Қорсаиаԥҳа. Иахьа амузеи аусзуҩцәа зегьы рпрофессионалтә ныҳәоуп. Убри аҟнытә сҩызцәа, сколлегацәа, иара амузеи аусзуҩцәа зегьы гәык-ԥсыкала ирыдысныҳәалоит ари ҳныҳәа. Нас есышықәса амузеи, жәларбжьаратәи амузеи амш азы ҳара амузеи аҵх мҩаԥаҳгоит, абар уажәы фышықәсоуп сынтәа. Бызбоит, бызбоит, бзиа бызбоит, аш бызбан, нырс бызгоит, хароуп бымҳәан, сызцом бымҳәан, сара бызгоит, бара бымҳәан, џьабаа бсырбауам, хьанҭа бсыргауам, мла басыршьуам, шьҭа басыркуам. Ахысра шәҟәы уеҵамхан, гәышьамхыла укамхан, гәарбжьара убжьамхан, усҭахыз уҭахымхан, жәаха ала ирчала, жәаркәышка уцәажәала, ажәабжь ҿыцқәа хкы-хкыла, сызраҳәала ԥсышәала. Имҩаԥысуаз акциа ихы алаирхәеит Аԥсны акультура аминистр Гәдиса Агрба. Иара иазгәеиҭеит, ас еиԥш акциақәа рымҩаԥгара ҳҭоурых уазхьанарԥшуеит ҳәа. Гәыкала ирыдысныҳәалар сҭахуп амузеи, жәлабжьаратәи амузеи амш, лымкаала Дырмит Гәлиа имузеи аусзуҩцәа иалахәу зегьы гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиара дуқәа шәусураҟны. Шәара шәыбзоуралоуп ҳара ҳАԥсны аҭоурых, акультура ауаа ирацәаны изаҳауа, еилызкаауа, иҭызҵаауа, убри азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп. Аусмҩаԥгатә аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган иара убас уажәааигәа Москва иҭыҵыз ажурнал «Вести» аӡыргара. Аҵыхәтәаны уажәшьҭа традициак иаҩызахаз алитературатә пародиала аисара еиҿкаан. Жәларбжьаратәи амузеиқәа рымш иазку акциа сынтәа раԥхьаӡа акәны аҽаланархәеит ааигәа иаартыз Аԥсны абанк амузеи. Араҟа аҭааҩцәа рзы еиҿкаан аекскурсиа. Дара ирзеиҭарҳәеит Аԥсны амонета аҿиара мҩа аҭоурых. Амонетақәа ирызкыз Ибрагим Ҷкадуа идокументалтә фильм дырбан. Иара убас аҭааҩцәа ирыман алшара рхатәы монета ачаԥара. Акциа есышықәса имҩаԥысуеит, есышықәса сақәымшәозаргьы, саҭаалар сҭахуп. Сынтәа ахәыҷқәа сыман сааит, дара рхатә гәаԥхарала, ирбаз даара иргәаԥхеит, изхәаԥшуа рзымдыруа ишанханы иԥшуеит, насгьы ари амузеи иаҳа аҿыц технологиала еиқәыршәоуп, ицәырго рацәоуп, узхәаԥшуа рацәоуп, даара агәахәара ду узнажьуеит, даара ҳгәарԥханы ҳахәаԥшит, ҳаҭаалоит есымшагь. Шәгәанала, абас еиԥш акциақәа рымҩаԥгара ҵакыс иамои? Аҵакы маҷӡам, акультура ҳаладырҵәоит. Ҳдоуҳатә, ҳматериалтә культура иаҳа иаҳнырыртә иҟалоит, даара ҵак ду амоуп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ари еиԥш иҟоу акциа «Аҵх» амузеи аҿы раԥхьаӡа акәны схы аласырхәуеит. Даараӡа исгәаԥхеит, сгәы иаанагоит, ари аҩыза акциақәа еснагь имҩаԥгатәуп ҳәа. Раԥхьаӡа иаҳзеиҭарҳәеит амонетақәа рҭоурых, нас иаҳдырбеит фильм амонетақәа ирызку. Даараӡа сгәы иахәеит. Акциа «Амузеи аҵх» иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә музеи. Араҟа заа иаздырхиеит апрограмма ҿыц. Амузеи аҿы аҟәшақәа ҩба, аетнографиатәи археологиатәи рҿы аекскурсиа мҩаԥган. Ицәыргақәҵаз амузыкатә рҳәагақәеи ауарҳалқәеи, мамзаргьы егьырҭ амаҭәарқәеи рҭоурых еиҭарҳәон амузеи аусзуҩцәа. Иара убас археолог ду Вадим Бжьаниа изкыз ацәыргақәҵагьы еиҿкаан. Сгәы иаанагоит, ари хымԥадатәуп ҳәа, абас еиԥш акциақәа амҩаԥгара. Ари сара есышықәса саҭааҩуп абри аҩыза аныҳәа. Есышықәсагьы иџьоушьаша еиуеиԥшым ахқәа мҩаԥыргоит, еиуеиԥшымкәан, акы аасҭа акы еиӷьны, уанхәыцлак, рыуа иалызхырыз зегь ашықәс ҳәа иаҳхысыз иҟаз акәу, уажәтәи ашықәс иҟаз акәу, еиԥшымкәан, дара аусуцәагьы убас гәыкала иазнеиуеит, убас еиҿкааны, игәцаракны, даараӡа ибзианы имҩаԥысуеит, аха иахьа ари ашықәс иџьоушьаша нас ауаа маҷым, уи еилкаауп, ачымазара иахҟьаноуп акәымзар, егьи абжьара есышықәса абри аныҳәа анымҩаԥысуа, ара аҩналашьа амаӡам, убас ауаа рацәоуп, иаҭааугьы рацәоуп, зегь гәахәара ирыдыркылоит. Сара Аԥсны сааижьҭеи уажәшьҭа 13 шықәса ҵит. Амузеи лассы-лассы ара саалуеит, ара адагьы егьырҭ амузеиқәа рахь. Сааицыԥхьаӡа аҿыцқәагьы збоит, иаҳагьы исгәаԥхоит, аиашазы. Ауаҩы иазҵаауеит усҟан. Убриаҟара шықәса ҵуеит, абри адунеи шәықәуп. Иҟашәҵеи, аус злажәуеи, крызлашәшәеи, ишәышәҵеи, иалыздыраауеи, шәусқәа злажәуеи, убарҭ изегьы иразҵаауеит, ус ауми? Убри унарбоит абри амузеи. Амузеи аҟны уанааилак, убарҭ изегьы ыҟазар абра, 6000 шықәса раԥхьатәигьы амаҭәаргьы абра иубозар, 3000 шықәса раԥхьатәигьы, 100 шықәса раԥхьатәигьы, 20 шықәса раԥхьатәигьы абра иубозар, уҭоурых зегьы лабҿаба абас атуристцәа ааиргьы иубо иҟалоит. Амузеи аҵх иамоуп иара ахатә ҷыдарақәа. Убасҟан ауп уаҟа ицәыргақәҵоу аекспонатқәа зегьы ԥсык анырхало. Араҟа еизго архитектуратә, акультуратә баҟақәа изыдҳәалоу атәылақәа ургәылархалоит. Амузеи аҵх амҩаԥгара хықәкыс иамоуп амузеиқәа рыбзиабара рылааӡара, аҭоурых разхьарԥшра. Ари амш аҽны адунеи зегьы аҿы амузеиқәа аус руеит хәыда-ԥсада. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.